لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Lenki juma ŋuro, a ga gemu Jumada al-Ula, lenki ga na tumu ŋuro. Hijira 1440 do sino 3, a ga gemu xo nasaron sinen xasu 12, a ga ti lenki mana kabu. No, tumu. Tumu. Wa nasaron xalle kene. Wa nasaron xalle a kabu. Ok, December 9. December kabu. Hijira, miladu 2020 do sina 4. Tafadal. A su da wali, o gili aya 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Alhamdulillah. Na Allah tiga. Tunka ke a do tigande ndo mamande a do nan xawa. Tunka ke wo su ka humanten ga na tiga, a nta ho ho jinna tunkaxu. Wo su ka humanten ga na ɲa danga fisiri ŋalley, a nta ho ho naxasina tunkaxu ke. O na ɲaga wurondo kiye, a ga no kisi o yonkini ku tora. A do golli buru. Tunka ke a ga ra sero sere a kanda sankunda nan ta kitenayi. Allah ga no kanda. A ga na sere be ga sankundi kandanda nan ta kitenayi, a ga nto o sankundi. O wa shedene. Nanti bati kamanne su antono a bati ngani tonga ga titi Allah. O na shede nanti o xefare ke, o do annabi ɲume ke, ke ngani Muhammad bin Abdullah, Allah ko min Allah xefare yin. Ku ayanu benu ga giri xare Suratul Hajj noxonga. Nangiri aya 38. Tunkanga jalla wa ala, a da digame laga na xotondi ti harfu tawkidi nga gatini a da inna. Inna ga na ro kalima nga a wa daga na xotondi na a sembendi ke nci gatini inna harfu tawkid. A ga na ro digame su ken digame ni kamenti kamen ɲa yi sikkantai. Allah subhanahu wa ta'ala ti inna Allah, annatu Allah. Annan caxu ke nga de yudafi'u. Allah wa ɲontondini. Anil ladhina, baka yemmu nga, amanu, ku benu ga tongondi. Difa ŋuren mani, yontonden ni maniya. A da arti fi'il mudari ɲa. A ma ti inna Allah dafa'a. A ti yudafi'u. Fi'il mudari be ga ni lil istimrar. Waxati su Alla na défense ɲa yi muminun danŋa. Muminun ku benu ga tonŋundi ti Alla yi, Alla ni halle a gi demana. A gi hasana. A gi sikirtini. A gi tangana. Soron ga na mulla na tora kiniya, Alla ga bartini i do soron toranna. Ken di ɲa tonŋundana ŋa ta. Amma ni di, mani ti security guard ɲa ba? Wala bodyguard. Amma ni de. I ti Rome tunka ɲugo ŋa, a ga giro Rome na li na Umaru muru. Nanti Seydina Umaru, a ga khalifa na mena, i da Umaru muru. I daga Umaru ɲi saxa i te ɲa wure kampalu ŋa ga xenxen. A ga da Umaru ɲa xenxen i te ncuro hungre. A ti Umar, a ti adilta fa nimta. A ti Umar an telongo an ga xenxe. O ku Romu tunka ɲugo ga na i tele har joxen noxondi, soro ɲana ro batengi ko tangana soro no ma huburu ɲango. Khalifatu, Amirul Mu'minina, Madina su, Makka su, Jaziran su, a su i manken pay kiyay. A hay ko hanya wutun na lenga ga tele, soxu kampalo nga ga tele xenxe. Sere da hobure ɲana, parce que ama hobure ɲa sere. Kili ta xunte. Yo. Inna Allaha yudafi'u. Alla wa défense ɲana, na demande ɲa, na ɲontonde ɲa, bakka konu da anil ladina, bakka soronga amanu ku benu ga tongondi. Sere toranta kiɲa, anke nan tongondi ta. Korte buru ɲangano ku kortun cagene katiya. Maxa kanu korte de, xa saxay nanti korte ni tonguɲi. Maxa kanu korton danay. Jinna suga maxa, maxa kanay. Shaytanu suga maxa, maxa kanay. Tawhidin po xalasinten ŋutu. Anna Alla banan na xullaga. Allah yudafi ank. Alla ni défense ŋa ŋa. Alla ga na ɲa sere be danŋa, korosin dana ɲa. Alla ga ntangana. Mani kiɲana. Ke ni burdangu be ni ban. Micimero a ɲi no suda, o da burda xara, maysin. A ti wiqayatullah aqna'at am mudara'at min ad-duru'i wa an'ali min al-lutum. Jimme di, betanu ku tanga tanga xama. I mungu diya. Xama mungu, xama mungu do kunga. Xama mungu do kunga. Kitabu ku i faytan to ina xama sima nona. A ti wiqayatullah, Alla tangande. Aqna'at, a wa seren kanni, min ad-duru'i, dina ta mexen doro kerulande. An ga na ri jihadu ŋa na mexe ɲarondini, geli bunne ga na gira maxa ngi jimen kita. Na horan ɲin ko langa, ho maxa ɲimen kita. An pallankire bunne maxa ro tay, xa ke ŋa joge ŋa kije ti noxo su, saha ŋa kitene kenda ga hititi an noxo, an xanne, an palle. A ti Alla tangande ɲa n pasu kesu. A ti ya n pasu xadi wa an'ali min al-lutum. Gidi gillu nan daga muxu gidun kumu naxa. Alla nan tangan xoto kesu. An ga mulla ken nan ɲa su, a ɲaana tonŋundaana ɲi ti Alla. Ina. Inna Allaha, Alla, yudafi'u, Alla wa yontonden dabarini, difa'a ɲaana, anil ladhina, baka yemmu ŋa, amanu, ku benu ga tonŋundi. Inna Allaha, Alla, la yuhibbu kulla khawwanin, Alla nta jambantan xoore su mulla. Jamban jamba. Wulli na ti jambantan xoore. Kafur, hisiri ŋalle ga ni. Alla ga na ti nta hobe mulla. Jikku ɲaani jambantaxu. Alla nta lehine. Khiyana. Alla nta mulla. Allahu subhanahu wa ta'ala da ko ayanu danta to di. A ga ti ni, i nta ke mulla, i nta ke mulla. Inna Allaha, Alla, la yuhibbul kha'inin. A ti nta jambanten cuwa mulla. Inna Allaha la yuhibbu kulla kaffarin. Alla ti nta kahiri su mulla, athimi, junubu ɲaŋana. Inna Allaha, Alla, la yuhibbul mu'tadin. Alla nta ximbarandangante yadanta, Alla nta mulla. Inna Allaha, Alla, la yuhibbu kulla mukhtalin. Anta janka moxo cana su mulla, فخور, wasana gani. إن الله, Alla, لا يحب, Alla nta mulla, المستكبرين. لا يحب المستكبرين. Alla nta dundoru mulla. Ke noxu ga ra ti لا يحب كل خوان, jambante su, jambanta xoore su, Alla nta mulla. كفور, kafiri gani, fisiri ŋalle gani, Alla nta mulla. Alla da koni ayandi nanti, xa benu ga tonŋundi, a ga muminin xilli, يا أيها الذين آمنوا. Xa benu ga taxa tonŋu, لا تخونوا الله والرسول. Xa maxa Alla jamba di fare. وتخونوا أماناتكم. Dunten penu benu ga xa maxa, i gari dunton ŋa ŋa ŋutundi kina xay, xa gi jambana. وأنتم تعلمون. Xa xa watu. Donc, jambaye, anta gilli من صفات المؤمنين. Anta gilli mumininu maxankutonŋa. بل من صفات المنافقين والكافرين. Ana gilli kafirun do munafiqunu ɲettagu mace jambantaxu. Awa Alla nta mulla. Jikku be gani a ga seren ŋa Alla nta mulla. Alla faren xa ra ko hadisen di nanti, أربع, hinu naxati, من كن فيه, sere sere kun ga na ɲi an di kumpinu naxati gana, كان منافقا خالصا. A kama ŋa ɲi munafiqi konkonte, konkonte ya ko kundu son ŋa xanne. I ga na ta na ŋa munafiqi konkonte, a wure na timme lew. Munafiqa kun timme lew. Hinu naxati. ومن كانت فيه خصلة. Sere be jikku ga na kita ŋa من هذه, gelli ku yi, فيه خصلة من النفاق. Munafiqa un jikku yogo na حتى يدعها, ma ga na toxo. إذا اؤتمن خان. I ga na dunte ŋa xo a na jambe. Sere ga na na xo xali hay, a na jamba. An ke nan xalisunu xali hay ta. An na la nan tampa ɲu kiɲa. Ga ma ti daga xumbane hale, xumbane hale n kitira nari. Hato ŋa na to, hato ŋa na to, a nan ta xo na nan ti kiten kiɲe de. Awa, noxu su ga liŋa nan xiri. A, soninkonce, kine nda yimbe la ŋa daga sexi da ŋa jin noxon. Kine, a da yimbe la ŋa, a daga jin noxon, nan na yimbe lo na yimen. A, ken kiɲi kiɲiran. Kiɲi kiɲiran. Gode nta maxa, dan xatu ɲiga. Nta maxa. Mini, mini. Inda ro, an ga na ro kaso ŋa, na ɲa perdi no. An ɲa daga na xalisin tuga hanga ŋa nanti na ro kaso. An da wucci na ɲa no, na wara na ri kandi. An ɲa me? إن الله يحب هذا خان. وإذا حدث كذب. A ga na kaca, na garen banu ko, a hama tonŋo ge laga tinti. Soninko ŋa kono sere ŋa na garanta xore, i na ti, he, a hama tonŋo a ga ti mani yaxare ɲi. An ga tu ken ke ni tonŋo, sere su nta ti mani yigo. A hama tonŋo a ga ti ke ma yaxare be ga di ke sara. Yo ken ke ni tonŋo. Ken bure. Faren ti, إذا حدث كذب. وإذا وعد أخلف. Riwaya no, وإذا عاهد غدر. وإذا خاصم فجر. A ga na gaja. Khasam. A wa kayindi buru buru digan buru buru ɲa kono. Nafaxa xunta gumance. An do sere ŋa na gaja, nan ta mugu yogonu yi. An na mu tina wutuma siren tiŋe. Manene. Xaw siren tu. Voilà. Parce que sire a nenunwa. Sire nenunwa. Kuran nan katina sire lesiliŋari. An ɲala ŋa na daga tiŋe, an ga na kutu an ken bira, yogono a tele kawa, an ga tu nan di jaxa ke ɲi ke sire. Ken hadamare men na ko sire, ɲogo bugu bugu medi. Ken maxa jammu sapote, nga hibe konanda. An ga kati jammu suyi, sira maxa nta ŋa di. Donc, jammu he. An ga na an payi, an ma tugunun kara, an ba tugunne kara, an ne gan karanko, an ɲimme kallun karanko. An ga na hayi, kun xa soro, soro, soro daga na, an ga na se, hadamare mu ke suni sire ɲi, suni sire ɲi. An ke bay sere yogo kana, i ga na ti kati yogo sere ɲa na do ken na kunduwa. An ɲimme haten kan la kamma nanti ŋa na tu maɲi ke kono kati. Jaxa kati a do kati na kundu. Hadamare mu kusuni, hoye ɲi. Ken munafaxa xunta gumance ɲani, kayinde ŋa diga mbure ŋa ndo sere ŋa na gaja. Lebundinde, anta gille mumini jikko. Da kon nanti Umar, A ga dangini sere yogo a da dolon mini. A wa saxa kiyen ŋa, a su kure. A ga saxa kiyen ŋa, a da me la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Soron ti xara ke wara langere me, xara wara kiye ke da ɲagu amban. Omar dankinta daga kata da hoye ɲa na raxu kususa. Ti mana taga ke kalima ke digame be kono. Ke ni digan xoore. A haxa da doroti maniya. La ilaha illallah. Maxa noxo ke kalima i kono. Ke kalima sere be ga kono. Ken na ɲogo ay. Maxa ken gurja de. Maxa ken gurja de. An ga la na katta ke na sutura su dabari ken ŋa. Ken ɲa dabari dinanta an na ken ŋoyi ba. Maxa duŋay. Maxa lebu. Maxa ne xay xaxa de. Ke kalima be kunda ga koni. Hari a ga na ɲa Alla kutana ɲi. Na ɲi ke kalima ga maxa, hisilla kape ga nta maxa. Ahli sunna wal jamaa su gemunte na di. An da kahini. Arjana ko ɲa hari a ga na ɲa a ga na daga jahannaba ti golli burunŋa. An ta ri ni toxono. Kiyani aqidan po sirenŋa. Alla ti udhina, i duŋe. Lilladhina, yemmun danŋa. Yuqataluna, yemmu ku benu ga gajaŋa. Bi annahum, nanti ku ŋa zulimu, i toɲe. I di toɲa. I duŋi danŋa i nan gaja. I ti ke aya kundu ani, aya hana be ga yanqa, jihadun xibaren di, silami lampunto benu, i ga ɲi kahirun ŋa kamma i ga baqiya, i gi karini, i gi katta, i gi torono, i ga dagana katti Alla faren ŋa, nanti Alla fare, ala tad'u Allah lana, ala tantasir. An ta Alla ɲagano danŋa ba, a nan duŋo danŋa ti gajaŋe, an ta Alla ɲagano danŋa Alla no yida. Faren ti xa sabari, xa muɲi. Faren ma gajaŋe koni da hina la, a ti xa muɲi xa sabari. Soro danŋa ga kun kani. Kuɲi yu'khadhu li ahadihim. I ɲi daga ni du bana mbeda. Amshat min hadid. Ponti mexe. I na ri ti na rondi bayna lahmihi wa azmihi. Na halama ɲa na katurono. Na toxa haten noxondi. Na wara. Xa ma yasudduhu an dini. I ɲi ri ni serenŋa. I na kumma fa yuhfaru lahu. I na kummen coxa danŋa na rondi kumme noxo solle. An ga rono tornte, an ga a buru moxo be. Na buru ma xodo. I na ri ti xaxanŋa. Gambia yogo na ti cero. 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 O ku kara ti xaxanŋa, cero. I na rondi ala mafraq ra'sihi. Ay ko lan naxanen. Na xaxa. Hatta waqa shiqqahu. Maga boxi ke tu hille, xo an ga xollen barakana moxo. Ma yasudduhum an dinihim. Ken ma ɲi kabani dinan. Walakinnakum tasta'jilun. Xa xortine. Xa xortine. Wala yansuranna Allahu hadha ad-din. Ma Alla ga ra ke dina dema. Hatta yasira rakib min San'an ila Hadramaut. La yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. Wallahi, kotan kine seren gilla ma Hadramaut. Sana'a. Tuwano yogon ti Sana'a, a na Yemen ya. Yemen capitale ɲa toxon Sana'a. Mangal Hadramaut. Yogon ta yi Sana'a be ga Syria. Syria, Sana'a. Na lima Hadramaut. A ga ɲa mo ko su bira late. Seren terne kendiya. An ta kan fofoy. Turunŋe, amma xa daga xenan tambi sonŋa niga. Xa nanti soro ɲantele killi maxa saxano. Nan daga xenanŋa, nan ta, nan kari, ken taxa ɲana. Jazira al Arab, ken taxa ɲana, yarhamukallah. I ti ke aya ga yanqa, nanti a walla ti sasa i dunŋe, soron danŋa, ku benu ga gajanŋa, nanti i di toɲa. Alla ti dunŋe danŋa i nan gaja. Wa inna Allaha, an na tu Alla, ala nasrihim, i demanden kamma, la qadir, Alla ni segume ɲa, Alla ni segume ɲa i demanden kamma. Alla da kuɲa dema de, kun misikini lampunto benu. Silaminu nga maɲi walla, kahiru nga maɲi walla hohe, mushrikunu nga maɲi walla hohe. Ken jama loxe de, Alla da kuɲa dema. Basu yana tongun kamma, Alla di dema. Kota be Musa ga tini, Firawuna ga tini, Bani Israila kondanŋa. Ku kunda hade la shirzimatun qalilun. Ku bucunnu. Ku o gilli de o daga no ni ragana. O ni rina, o ni yangan xatana, nan xoti yangan xata xasem. Awa, Alla da ken jama bucina yida de, a di Firawuna di kurenŋa di yola. Ewa, kahirnu ko xanne xunte ɲi silamini kuy, Alla li silami ko ni Badri kota, i go xoro 313, ken ɲa daga wujunu do hosere ni. وإن الله على نصرهم لقدير. Alla i demanden kamma segume. الذين. Kun soro benu ga gajaŋa. A na ro kun soro benu أخرجوا. I ga ri bagandi من ديارهم i kanun di. بغير حق. A ga heti ti haqqe. A ga heti ti tonŋu. Ken ni koy muhajir ganko. Makkankon diraga ni toro. Ni xata baki kanun di. I ma sere yaqqe kutu. I ma sere nabure wutu. I ma sere kari. Alla ti di bagandi kanun di tonŋu su kamma he. إلا أن يقولوا, ganta bari i ga ti. إلا أن يقولوا, bari manda i ga ti. ربنا الله, o kamani Alla. I ga ti o na Alla bane a batta, o kun taxa Lata batta. O n taxa Uzza batta. O n taxa Manata batta. O n taxa ثالثة الأخرى. O kun taxa jalanŋe batta. Awa i da xata ke. Ke kalimatu tawhid. Alla bana naxu, Bilalun su tore do ke. I da Bilalun soxundi kite ŋa ni katu do ke. Na girindunga xote ŋutu na saxi gijimen kamma do ke. Ammaru, i da katu do ke na yangan xata do ke. Ahaba Yasir, i da kari ke kamma. Ama Sumayya, i da kari ke kamma. Wallahi, i tora ma kiɲe sere. I diga mburunde ma kiɲe sere, i saki nakati. Gantata i ga ti, i kamanni Alla ya. Inaam, soron dangi kane kemme ɲaga ɲangi ake. Alla ma ko Suratul Buruj. Nanti Ashabul Ukhdud. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود. Nan taxu yimbe kera xenge kam ga soron pitana yimbe noxondi. Ya taxunu, tunga ɲugo nga taxunu, awa soron payini wittana yimbe noxondi. Nanti i nan kafira xuti Alla, i nanti ke ani kamanne nga, ma ke ni buyini. Sere su ga ma sage baki dina ni da buya. Alla ti, وما نقموا منهم. Ke golle be i ha dabarini hede. I ma ke ɲa ti ho إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ganti ga tongondi ti Alla baane. An da tawhidi ŋari. An ga na tongondi ti Alla ye, Alla tawhidi ke, Alla baane naxu ke. Fofo ga ni hilla kapane a sunan xonne ɲi. An da ho ɲaŋi yo, amma ho ɲaŋi yo, i kunda mulla hona ɲaŋaŋa. I na mulla honan kita. I ho ga nan kita xa di soyinaŋa. I xonnan coyinaŋa. Nan ta do ken xawa. A ma ti i no ko a garandi ba. A ma ti i no ko a nakarandi ba. A he ke ba ga ɲa kundu. A he ke ke ga ra kita. A he ke ke ga ra kita. ومن يسلم من الموت. Sere be ga na an xonne ŋa na kara, ŋa ndamu ka an xonne kara. وهل لك من مفر؟ Man xa wurunu kalle ŋa daga na men. An jati ko ndaga an kani? Ha? An jati ko an daga. Ko te ko rangu nan xa daga. An tan comen kiɲa ti kati fulane nke anda a ga na a ga di raki, a ga di tallinke tanne na karni kiyen paxa bartadi. Wala barti kiyendi. Ko tay ko an xa bartini kiyendi wala kiyen na bartani. Bun banati suwadungu me ɲanda ko ba. A ti كل بني أنثى. A ti yaxare remme su ga di. وإن طالت mani? سلامته. من يوم على المحمود. محمود. بارك الله. A ti yaxare remme su ga di. Haram bire ŋa na gilo. Wujine mesi na bira. A ti kota mina ŋutu sambaxan collun kam. Kendi, kalle ke ba, an ta sere su gorni. Kendi be su kane. Kendi be su karay. A ti, i di toro ti ke bane di. الذين yemmu ku benu أخرجوا, i ga ri bagandi من ديارهم kanu di بغير حق, ga hiti tongu. إلا أن يقولوا, ganti ga ti ربنا الله. O kamani Alla, awa i bagu i men ni ke. Est-ce que seren xawa na bugu debe di dike? Est-ce que seren xawa na sere xata? Nanti ke nta telle, a xa ga telle sumunde ke be nta tellay. Xa ga xa debe ke sadaxa me nanti gumbu dumbe ɲani de, ke ɲani deben sadaxa ŋa sine su ga di o su wa na ken karini dome. O na soro genen noxondi, ho o na jiwti kan noxondi, o na rakka hay genen noxondi, ho do ho na dagi kan noxondi. A ti nta di. A ga ti nta di xara wara masibo be ga kitana na kita. A xa mali may. Seren ti nta telle sere ne kandaran sadaxa, xaxon sadaxa i nta bagandi. A xa tana bagandi, ke ŋa hana xa debe ŋa ra. Wala, a ti nta di. Xara wara. Ken kiɲe bogu yimme ba. O ku hay ku jamanu noxondi yere kundu. I ga na ti sere su ga ma ɲi kundi na ke a ga he. An genti kun kille ke da na bagi jamane ke noxondi. O ɲaana kama. O tele ade, o ni kara wala. Ma ke o na bogo dinandi. Xeyti ayi, i kunta kundun. An ga tan ni silami ɲa, an silami xonda bara an tora ma kiɲe sere. An ga tan ni wa nasara ɲa, an ga nasara xonda bara an tora ma kiɲe sere. An ga tan na kiye ɲa batan kiye mboto an tora ma kiɲe sere. An ga tan ma soxo ho ho xay. Ku benu ga soxo ho i maxa daga sigi kane tangi toɲan. Anam. Maxa simma xo mani. O ku benu serendo tawhidi dingari. An pa tu xati haqqa ga kebe kono tongu. Qur'anan dalilu ɲani, sunnan dalilu ɲa gi kona dagi banganyan. A ga da me kahu bindindindi, a ga da bagani debe non. Kada xata. Awa, i ma ho ho da bari a ga hititi ke. ولولا دفع الله الناس. A ti Alla ɲontonden ŋa n paxi ti soro kuyi, بعضهم yogonu ببعض ti yogonu. Na soro kuyi me duru ɲe na me xata, na me ɲonto. Ken maniya. Na sila, a xaranta sene ke bido gumuda. Subhanallah. ولولا دفع الله, Alla ɲontondinden ŋa n paxa hiti. بعضهم yogonu, ببعض ti yogoy. Soroku na mero ɲonto, na silaminu ɲa na kahirunu ŋa ni xata, ni ɲonto. Alla ti mani لهدمت صوامع. Gencinŋa tibabu modinu ku, tibabu modinu ku, yete ke ɲa na ŋa صوامع, tibabu modinu ku bati dingiranu. Ken ɲi texene, i ɲi karene. وبيع. Ado wa nasaranu ku cocinu. I xa ɲi karene. وصلوات. Ado yahudiyanu ku, i batiraxu ku, i xa ɲi karene. ومساجد, ado silaminin calira. Ke noqu korosi siri. Sawami, tibabu modinu benu ga lato baka soronŋa, i ga ti danŋa ruhban. بأن منهم قسيسين والرهبان. Kun ruhbanu na ni tibabu modinu ku. Kun ŋa dura ndingira ɲeni maxa i tasi lemine ɲeni ga honi i ga xidino i ga Alla batano. A ti Alla ga n paxa ɲontondinde ɲa soro ku yogonu na me ɲonton su. Gencinŋa kun misidu, i dan kun ruhbanu dan kun bataranu, ke ɲa toxoni sawami, i su ɲi burxene, i su ɲi karene. وبيع, wa nasaranu ku dan kun cocinu su ɲi karene. وصلوات, ado wa yahudiyanun bati dingira. Keni yahudiyanun xanne salawatu, i na di, a ga tini Isa, i batara ke toxon mani? Non, non. Wi nasara ɲani coci. Synagogue. Synagogue. Aha. Wala, i dan kun bati dingira, i tinke inda salawat. I xa ɲi karene. ومساجد, ado misil. An da gemme. Silaminu. Xa ga ne tele geja. Hadi jihadu ŋa xati. Soro sere ga wuru. A ga daga ro coci ɲa noxondi. Xa nta kiɲene. Xa nta coci ke kar. Xa nta tele sere saga ta noxondi. Ken pay silami ti xa maxa ro di sere bate a ga ro coci ɲa noxondi. Bate ra kiɲene. Biya'u. A ga ni wa nasaranu ku coci ɲi. I tuba modunu ku di duran batira ɲani. I wa nasaranu ku kutun xadi i batira ɲani. Parce que hadisa sa i cocinu ku heti bani inta bana. I cocinu ku ta bana. وصلوات. Yahudiyanu ku xa. I bati raxe ke. Sere wo sere ga ro no ŋa, an ta kiɲene. Wa masajida do misidu. Kun silami benu, i ga silamaxun kono, nan daga, e ba kati ho ɲaro, misidu noxoni na kara tanken na jihadu ɲa, a na mani jihadu. Voilà. Donc, silami nan xawa ni dina ɲa tu nanti ku heti sila, hari coci an ta xawa na dabari. Digamen ta miside. Alla ti dafu Allahi, Alla yi me ɲontonde ŋa mbaxati annasa soro ku ba'dahum bi ba'd. Ni yogonu na me yonto na soro burun xatanni inni. La huddimati sawami. Wan nasara nu ku dan ken tibo modinu dan ken batira ka karne. Naam. Ado mani, wa biya'u ado wan nasara nu ku, yahudiya nu ku, i ni batira kanun karna, i na silami nu ku a misidu ŋa, i ni karna, xa Alla da dafu nda bare, sere su ga na giri, a na soro arti na kun kama nu ɲonto ni baguno. Naam. Jime da fami. Yuzkaru fiha ismullah, Alla toxo ga konni kun dingiran. Kathira, moxo siri. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Ma Alla ga da yemmen dema, ke be ga Alla demana. A na duna mani Alla dema. Na Alla dinan dema. Alla nda hata ɲini dema ndey. Alla dinan ga da dema, Alla nan demana. An ga mulla nan demi, Alla dinan dema, Alla nan demana ti dina ke. Naam. Kene Umar ta a ti, "A'azzana Allahu bil Islam." Alla do doro ti silamaxu. "Fa in ibtaghayna al izzata fi ghayrihi adhallana Allah." O ga na to na dorontaxu muru ho tana di a ke ti silamaxu ke dina Alla no loxono. Silaminu nga loxe be di, ho tana di. Wala ta bakko o dinay. Aha, wala ta bakko o dinay. O ga na malo dina nga, Alla no wurugini ti dina ke ya. Parce que o ga na Alla dina ke dema so, Alla no demana. Inna Allaha, Alla, la qawiyyun, Alla ni tunka yi, tunka sembente ɲani. Aziz, tunka nindana ɲini. Alla sembente ɲani. Fofun ta Alla nini. Awa, tunka kebe gani. Tunka xote ɲani, tunka sembente ɲani, tunka xondi. Ken palle tunkandi alladhina, i na do yemmu ɲayi, yemmu kubenu Alla gi demana. Aha. Ma nkutonu ɲana gana timmidi. Kan yemmu, alladhina, yemmu benu Alla ga ti demana. In makkannahum. O ga ni maxa fogundi. Maxa fogunden ni maniya. O ga na dolen kiniya. O ga na dolen kiniya. Semben kiniya. Na hankan kiniya. I ga kati ni xonnon ni fil ardi ɲekedi. Aqamu salata, i na salle ɲa sigindini. I ɲa na sallen sigindano. Alla ga na semben kiniya, na hankan kiniya, i ga di xonnon ni, kunta ɲa na fesexen to bewun to ide. I ɲa na sallen sigindano ɲe ɲe noxon. In makkannahum fil ard. O ga na maxa fogi ɲe da ɲe ke di su, aqamu sala, i na sallen ɲa sigindi. Wa atawu zakata, i na jakka ɲa kini. Wa amaru, i na ɲamarindi bil ma'ruf, ti hisirontaxu. Wa nahaw, i na kabandi anil munkar, hi xoninten ŋa. Ku shartunu haydi. Ku ga na timmo maxa ko da su. Allahu subhanahu wa ta'ala na tamkin. A na ken ɲaana wo danŋa. Tamkin ŋuren mani? Hinun xarbin kacce ŋa n kitten. Mare. Xagatini suppa pawa. Sembe suppa pawa. An ta kin naxay kundu ŋa de. Te wo xoni islaminu bane de. Ken pe de. Alla ga na tu nanti a xa n pinnene dun tege honu ŋa dina ta duna seren su a mare lo naxa kitten. A ga na tu nanti a xa ni ɲeke su soron cu su ho siren ŋa. Awa mare yen kin naxa. Xa gona si moxo mani. O ku kiɲe na Alla na ɲeke mare yen kin no kuy. No suwato dan ta xawa sasa. O me duru ŋa hibe ɲaana me sasa. O menu duru ŋa hibe ɲaana me. Hinne nto duru ndo mena. Me demande ndo duru ndo mena. Me jambande ndo, me karinde ndo, kentana, kentana, kentana. Kam moxo no ku garna ɲaana umma. Umma tobe, Alla fare sallallahu alayhi wa sallam. Alla ga ra xey men ko nanti fare ŋa, بعث رحمة للعالمين. Faren xa hinne do nema yi, taga honu da. Nxa, bire be, an ga na silaminu ɲiɲon pay. Toɲangunde na mina. Matanta duna ɲiɲon di de, xa na silaminu ɲiɲon ɲa di lenki lenki siri. Din ta nan xota su. Ok. Mais sago ɲange ɲana minna. Silaminu ɲiɲon kamma. Telonŋe ndambala ku ɲana minna. Silaminu ɲiɲon kamma. Tonŋun ni bannan xallen ŋa, maren xallen ni minna. Silaminu ɲiɲen kamma. Donc, kahirinu ku benu, i ga ti, i ma tonŋundi ti fofoyi. Xi ku, banna ga na baga ŋa, walla ga na golli sere maxa, ga na baran tugan. Kiɲe hanka ke ya xa suwa yere tu. Nanti n golli kati maxa. I ta xenpe nan tuga de ke bane raga yi de. I ga hobe terendina i xumma nanta da bana sere. An ga na hankan kino ku mina Afrique duru ŋa yere lenki nanti Amerique green card bay xadi kini me axa Afrique nu. O suwa kumene ka hiti ŋa yere. Bay ke ko nanda de, bay ke ɲa ko o su kumene ka hiti ŋa parce que maniya, an ke mbaki na mare muku dan coro ku ay dan poy ko ho ho gani, an poy an ga nta mulla an ti kunda ŋa ki ka hitunu ina wure dunye. Kunta bakka, kun ka hitun tarni. سبب التمكين في الأرض. O na tamkin kita في الأرض. شروط. Kun shartun إذا توفرت تملكون. A ga na timi soxa marni. Hana mani, إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. هذا الشرط الأول. I na salle ɲa sigini. وآتوا الزكاة. I na jakkan kini. A ti mani xadi? وأمروا بالمعروف. I na ɲamani ti hisiron tan, ونهي عن المنكر. ونهوا عن المنكر. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Na amuru njabari ti hisirenŋa. Na kabandi baka hoxone i ti قطب هذا الدين. Dina ke men nate, nate. Son nga xani nate. Ncume o sod. Yogo na ti ballade. Hein? Ballade. Ballade, a ti mani? Nate, a wa xilli nate, a wa xilli ballade. Voilà. Kompe ke li ken cuna kenye. Awa, هذا الدين, a siginten na, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Allah ga na Bani Israil kollanga على لسان داود وعيسى بن مريم. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. I langandi sababu na Allah ni nema Allah tun bake maɲi me kabara baka hogonten. لبئس ما كانوا يصنعون. Wallahi, hon bono gene ke. A ga na islaminu ŋa na ɲa. لا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر. Annabi o nta me ɲamari, to hosire, o nta me kabana baka hogonte. لا تمكين, o ra nta maxa famu ɲi ke noxon. O ra nta marne. Ɲi ke o ra nta marne. Allah ti mani? ولله عاقبة الأمور. Hinu kusususu i la gadi moxo sire. Kenna Allah subhanahu wa ta'ala, kenna Allah danga. Na hinun combendi ni telongondi ni soxundi soxundi moxo sire be. Ken cu susu na Allah da. بمعنى آخر أمور الخلق ومصيرهم إليه. I susu hadamar muku xibaru. I hinun cu lagan kati koy. Masa subhanahu wa ta'ala tunka ke bane ko tiyay. Illa na ken sirono nati وبهذا القدر كفاية. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. من كان من صواب فمن الله، وما كان من خطأ فمني ومن الشيطان، والله ورسوله بريئان منه.